Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannat. Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannat. Ingat, nun bertasdid gunnah ketukanna 2. Jannat gitu ya. Jannat. Kita mulai di jannat. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Samaan ang-engan oge ketukana 2. Tajri min tahtihal anhar. Oke. Min tahtihal anharu khalidina fiha. Min tahtihal anharu khalidina fiha. Masyaallah. Fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Masyaallah. Wa ridwanum minallahi akbar. Wa sama nun menghadapi mim idgham bigunnah ketukana sekali waridwanum minallahi akbar. Waridwanum minallahi akbar. Zalika huwal fawzul azim. Zalika huwal fawzul azim. Saya deh. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Wal munafiqina waghluz alaihim. Wal munafiqina waghluz alaihim. Wa ma'wahum jahannam. Wa ma'wahum jahannam. Wa bi'sal masir. Wa bi'sal masir. Masyaallah. Orang terjemahkan satu kata. Wa'ada telah menjanjikan. Wa'ada telah menjanjikan. Allahu Allah. Al-mu'minina kepada orang-orang beriman. Al-mu'minina kepada orang-orang beriman. Wal mu'minati dan perempuan-perempuan yang beriman. Wal mu'minati dan kepada orang-orang yang beriman. Dan kepada perempuan-perempuan yang beriman. Wal munafiqati wal mu'minati dan perempuan-perempuan yang beriman. Wal mu'minati dan kepada perempuan-perempuan yang beriman. Jannatin surga. Jannatin surga. Tajri yang mengalir. Min tahtiha dari bawahnya. Al anharu sungai. Seurnya anharu teh sungai. Khalidina mereka kekal. Fiha di dalamnya. Wa masakina dan tempat-tempat tinggal. Thayyibatan yang baik. Fi jannati di surga. Aden.
Adnin aden. Waridwanun dan keridoan. Minallahi dari Allah. Akbar lebih besar dari itu. Zalika itulah. Huwal fauzu kemenangan. Al-azim yang agung. Nah, fauzan aziman teh tadi teh benang surga aden tapi nu leuwih alus mah menang ridho ti Allah. Ya ayyuhai an-nabiyyu nabi jahidi berjihadlah al-kuffara melawan orang-orang kafir wal munafikina dan orang-orang munafik waglud dan keraslah alaihim terhadap mereka wa ma'wahum dan tempat kembali mereka jahannam di neraka jahannam wa bi'sal masir dan itulah seburuk-buruknya tempat kembali. Secara logika nama di akhirat yang menang jahanam saacan ngerasakeun jahanam di akhirat rasakeun di dunia ya dengan peperangan dari orang-orang Islam. Rasakeun bagaimana kekuatan orang Islam ketika masa Rasulullah masih dalam masa perang, masih masa-masa perang. Tentu berbeda dengan kondisi hari ini yang memang perang sudah menjadi istilah nama melawan hak asasi manusia. Meskipun ya tadi PBB nu ngatur salah tidak salah. Nu dibahas hari ini sebetulnya akan khusus kata aden adina ayat 72. Supaya nanti kita paham. Aden kan yang kita tahu adalah salah satu nama dari surga. Sebelum kado aden sedikit saya ngulangi dari minggu kamari kita bahas tentang Allah punya sifat Asmaul Husnanya adalah Al-Afu, maha pemaaf. Afu itu pemaafan Allah terhadap dosa-dosa yang tidak kita sadari, tidak kita ketahui, bahkan saya ingin bilang dosa-dosa yang sulit kita hindari. Cek lamun dibandingkan dosa nu bisa dihindari jeung dosa nu teu bisa dihindari lobaan mana? Cik kira-kira loba kene dosa nu bisa dihindari, loba kene dosa nu bisa dihindari. Loba dosa nu bisa dihindari. Cik bisa dihindari nu haramnya. Khamar, naon deui? Ngabunuh, naon deui? Nu dihindari. Enggak bisa dihindari ya, bisa dihindari. Bisa. Oh, keraginya. Oh, kaitung teu. Kaitung. Sok teu bisa dihindari. Pangetangkeun. Naon wae dina ibadah misalkan bab najis orang sok apik teu. Oh benar. Terkadang sok aya. Sok kadang teu apiknya. Cik bakal diterima mun eta apa orang teu apik. Salat. Heuh nya dan najis mah. Nya kan kudu dosa teh urang teh keur najis orang salat dianggap teh salatna secara fikih. Teu diterima ku Allah lagi. Da ke bahasa Allah saya tidak akan menerima ibadah lamun manehna masih dalam keadaan hadas. Naon hadas dari Rasulullah? Eta najis can wuduna teu balik. Anu kalewat saeutik karasa teh urang. Komo lamun bab masalah muamalah, bab riba. Cik. Nya bab hasil jualan homer cik. Kira-kira bisa dihindari tuh gitu kira-kira. Susah. Jika kira-kira lobaan kena dosa nu bisa dihindari atau loba kena dosa itu bisa dihindari?
Itu bisa nu paling loba mah. Atau bahkan orang teu sadar, atau bahkan orang teu apal eta teh dosa. Mantak nu diajarkeun doa dina surat Al-Baqarah nu terakhir geuning la yukallifullahu nafsan illa tingali mimiti teh saacan waghfir lana teh naon? Wa'fu anna waghfir lana baru warhamna. Nah, saacan istighfar teh kudu wa'fu anna heula. Manggil sifat Allah anu afu karena dosa nu teu urang teu apal, teu karasa, teu sadar, bahkan sulit untuk dihindari. Masya Allah, tabarakallah. Mana teh maka dia dimulai we hampura. Hampura, aduh hampura. Da mana we teh nu ngechat teu aya cenah teh. Di chat teu aya, di grup teu aya, mentak tinggalkeun we. Stok biasa teh salapan kan ente. Mangga jadi sareng istri ka ditu. Nanti sajadah naon canak di lebet tuh di situ kang istri. Ya sekali ya. Jadi doa ieu ya Al-Baqarah ayat terakhir paling senang Rasulullah. Nah, Allah nyadiaan jang umatna ya pemaafan atas dosa-dosa yang sulit dihindari. Saya bilang seperti itu. Teu sadar, teu nyaho, bahkan urang mah zaman ayeuna mah geus sulit identifikasi ya. Ya sok lah udah identifikasi. Jalan mana pernah saya zaman Ali Sadikin tahun sabaranya. Anu masa-masa masih judi dihalalkeun teh masih dilegalkeun ya. 2000. Ya. Pas anu orang Islam banyak protes bahwa ieu jalan teh dibangun ya hoyong nutup ieu geuning nutup bar nutup negara teh geuning. Laras teh gitu. Karena masa dangu artikel bahwa protes pernah hoyong nutup nu ka itu. Ngecek sa Ali Sadikin almarhum ya. Lamun rek nutup, kita jalan hancurkeun. Karena orang ngabangun ieu jalan hasil tina ngajual nu kitu. Cik urang kira-kira mun geus jalan pakai duit nu kitu, urang rek ku jalan ka mana? Ngaluhur gitu. Tah nu kieu teh tong tadi teh tong poho di istighfaran tapi carana sebutkeun nama Allah nu afu ku cara ngadoa wa'fu anna. Mata kan tinggali ngadoakeun nu meninggal. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afi'i wa'fu. Masih kene loba nu dosa nu teu haja bisi-bisi kaliwat kudu geus maot teh ieu dosa-dosa eta can pernah minta hampura dan nu teu sadar sok mungkin ka minta hampura. Siga nu gering mun teu nyadar manehna gering ka dokter mun teu rumasa manehna boga salah ka batur bakal minta hampura mah da Idul Fitri mah template tunggul atuh mohon maaf lain luar batin bari teu ngapal naon salahna minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin statusna teh teuing ka saha eta teh teuing naon kesalahanna sadar teu ka status eta atau hanya sekedar template. Mun Idul Fitri minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan tah eta meureun kamari satu nya mudah-mudahan jadi satu pembelajaran kangge urang bahwa entong saukur robbik firli hungkul tapi kedah aya doa teh wa'fu anna waghfir lana war gitu. Ya Allah dosa urang teu apal aya nu teu kahaja aya nu teu apal aya nu teu sadar bahkan urang teh hayang ngahindar tapi teu bisa. Karena memang sistemnya sudah seperti komo bab riba mah gitu. Lamun menyebutkeun bank teh riba, duit kertas kusaha dicetakna. Ku printer ti saha nu gaduhna. Nu cina kena di pasar kusaha. Bener gitu. Maksudnya orang teu bisa ngahindar para tapi teu tong jadi penyakit bae we da geus jadi sistemna ulah. Tapi kudu jadi pembelajaran ieu teh tetep dosa nu kudu dipentakeun hampura tapi sebutkeun kata Allah yang afu. Kontak di Lailatul Qadar yang diajarkan Rasulullah SAW doa nanti non Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna fa'fu anni boleh. Nah itulah kemarin kita bahas Asmaul Husna teh ngarah kita tak sadar
Allah orang teh gaduh sifat eta. Dan Nabi Muhammad sangat bahagia ketika turun ayat ini karena banyak umatnya yang akan terbantu jika sadar bahwa lebih banyak dosa yang tidak bisa dihindari daripada dosa-dosa yang bisa dihindari. Sotik maca status kan kamu bejil di naon gitu. Status bejil naon gitu. Wah, ka urang gitu tuh. Udah teu bisa mun maca mah teu bakal kitu gitu. Bukan amun hayang teh kitu mah tong maca meureun. Tapi da urang teh hayang muka. Da udang sare teh lain naon nya. Status teh batur scroll heula. Kayak sadar karena KWC gitu nya. Tapi dari pemajikan omongan ini. Mas status itu teh. Ngan lain dina digital itu dina. Wah, statusnya masih gini, don't disturb me. Cina wah ulah ieu mah geus. Tapi pada kenyataan memang hal itu memang tidak bisa dihindari gitu. Dengan satu kemajuan teknologi tanpa disadari pun kita terpaksa terdorong dengan majunya dunia digital. Tapi tong jadi nganggap sepele bab nu kitu. Ya. Karena loba dosa orang bab di Batan Sukomar bisa ditinggalkan atuh. Ya, selesainya supaya ini. Nu kitu mah sok gapoe terus eta aya lagi. Udah gan ieu mah tinggal gampang teu kudu ngadeukeutan nu tempat homer sebel aman deh. Nu scroll mah waduh. Ya. Video ada sebagian. Lajang bab adil kita bahas kemarin teh bab adil saya lewat karena memang pernah saya bahas secara tuntas tapi memang sedikit saya ingin sampaikan bahwa ayat adal teh dalam Al-Qur'an digunakan untuk berbagai makna. Meskipun secara kan kita tahu mah adil teh cenah menempatkan sesuatu kepada tempatnya. Tempat sampah pula. Nya eta adil gitu. Berarti lamun sampah sebetulnya dalam artian ieu mah bab hukum sebetulnya teh. Bab adil teh ketika memang memberikan hak seseorang. Jadi memberikan hak memang kepada pemiliknya itu adil. Di lain sampah disimpan dibuang di tempat sampah itu bukan adil sebetulnya mah. Karena adil di sini dalam konteks perhatian terhadap hak seseorang. Jadi amun hakna nu saya tanya bikin mun hakna nu orang jaga kuat-kuat sampai mau mah dipidanakan teu naon karena untuk melindungi hak kita. Tapi lamun bab keluarga biasanya sok kajang sok we. Sok numpak dadang sok we cenah gitu. Meskipun karena secara hukum orang punya hak itu seperti itu. Ieu mah lebih kepada nanti putusan hukum ketika aya yang bersengketa yen usaha si hukum teh kudu jelas ieu hakna nu saha nu manehna berekeun ka manehna. Entong nepi bisa kacuan di amplopan sakitu jadi ngameunangkeun nu lain hakna. Ieu lebih ka dinya nya. Jadi bukan micen sampah sembarangan adil lain maksudnya. Nyimpen jadi misalkan lamun nyimpen baju bro di juru bro dipantau gitu. Wah teu adil, bukan maksudnya. Lain adil itu. Bukan eta mah jorok eta mah. Lain teu adil, jorok eta mah. Jadi banyak yang salah sangka ketika hanya sekedar difahami secara umum bahwa menempatkan sesuatu pada tempatnya itulah adil. Ya, jadi nyimpen Quran di hadap tong atuh, di luhur atuh tempatna misalkan. Itu bukan tidak adil, nah jorok gitu. Tah, yang saya ingin kembali ulas, adil pun adalah salah satu asmaul husna. Allah teh punya sifat adil, bahkan ada yang semakna dengan adil tapi beda makna teh. Kisti. Ko Imam bil Qist. Ini enggak aya asmaul husna aya adul aya Qist. Para ulama saya ambil kesimpulannya adil dan Qistu itu berbeda. Dulunya pernahnya Qistu itu win-win solution. Namun adil kata bahasa Allah memelihara sesuai kewajaran. Maksudnya Allah akan memberi siksa yang memang punya dosa. Allah akan memberi pahala bagi yang melakukan kebaikan. Itu maksudnya keadilan Allah di situ maksudnya. Jadi nu wajar we. Ya iya wajar menang azab di Allah gitu. Karena ini emang aturannya jelas seperti ini.
Itu keadilan Allah. Dan kisti itu win-win solution yang pernah saya kisahkan dari Imam Al-Ghazali nu baheula, masih ingat itu ayat Bang. Aya satu orang soleh yang punya hutang kepada seseorang yang dia tidak sempat bayar keburu meninggal. Dan ahli warisnya tidak mampu untuk membayar itu, dan dia berdoa kepada Allah, ya Allah, wakilkan saya untuk meminta maaf kepada yang saya hutangi supaya dia bisa membebaskan hutang saya. Maka Allah datang kepada orang itu dan dan bahasa nanti Allah memperlihatkan istana di akhirat yang megah luar biasa. Maka orang yang dihutangi itu bertanya, siapa yang mampu membeli istana megah seperti itu? Kata Allah, Anda bisa. Lah, amalan saya apa yang saya punya sampai bisa sampai memelihara itu? Sedekah sebagai besar apa yang saya harus keluarkan sampai bisa membeli istana megah itu? Kata Allah, enggak, bebaskan hutang si A, orang soleh teh. Maka itu buat Anda. Itu win-win solution. Nu orang soleh teka halangan gara-gara boga hutang. Kan halangan hisab teh. Dan halangan hisab namanya menjadi ngaharesekeun hisab we, hutang teh gitu. Iya jadi salamet orang soleh teh ya. Gampang hisab. Nah, nu ieu digantiana ku nu leuwih. Akhirnya iya atau itu namanya kis. Allah punya sifat itu. Mantap berbahagialah bagi orang yang punya hutang pada orang-orang soleh tidak bayar teh. Tapi syaratnya orang solehnya. Upami hutang bukan dalam artian secara finansial atau berupa barangnya, janji pun termasuk hutang menurut abdi. Betul, ya, betul. Tapi dalam Islam hutang janji itu bukan yang perlu dihisab. Artinya dia masih bisa diistighfaranku. Tapi kalau hutang berupa barang finansial itu mau memang tuh bisa cek Allah beresan heula. Hutang janji mah teu naon berarti. Hutang janji mah gampang. Nya, lain teu naon dosana di langsung. Artinya lamun eta aya dua dosana teh. Nya geus mah urang ngabohong, nya kadua lamun eta nu dijanjikeun teh, nu janjian orang janjian teh nyeri hate, dua dosa. Soalnya nama gitu, janji itu dianggap hutang we. Ya, prinsipal. Kadang batur sok ngajanjikeun karena wana sok diberi. Saya sih bukan hutang, panjanji. Ini adalah hutang menurut tradisi Gabi seperti itu. Ya, tapi memang tidak dalam hukum Islam maksudnya. Jadi bisa sampai orang, misalkan saya janji rek masihan artos 200.000 misalkan. Kan dalam misalnya hutang mah bisa dipaok dalam tanda petik. Bisa diambil secara paksa atau tanpa seizin pemiliknya. Anjeun gede hutang 250 juta misalkan. Mobilnya seharga 300 juta, tiasa canda kejabel 50 juta weh deui. Yang misalnya leuwihna ieu payuna 300 juta 50. Tapi untuk janji misalkan mana janji rek mere urang 200.000, henteu teh dompet teh bawa. Dipauk teu bisa karena memang ucapan itu bukan satu yang memang di dalam ranah hukum gitu, hukum pidana. Kecuali tertulisnya. Kecuali tertulis dan ranahnya hukum lah, ayat hukum lah. Iya Ustaz, lamun di dunia bisnis lah ya, terkadang di situ ada satu keuntungan yang dimenangkan oleh si pihak pembisnis. Nah, satu sisi di sini ada yang memberikan salah satu bonus misalnya beranggapan anggap jadi mediator dan sebagainya, itu kan ada hak yang memang dijanjikan dari awal secara komitmen. Nah, hal seperti itu yang dimaksud Babi hutang dianggap sebagai janji sebagai hutang. Satu. Hanya sekarang lebih banyak tertuang di bentuk tulisan. Nah, itu ketika tertuang menjadi tulisan dan atas nama hukum baru di situ ada. Tapi kalau hanya sekedar ucapan tanpa dikaitkan aya nama materinya, namanya tangan-tangan dari materinya, itu tidak bisa dianggap hukum pidana. Tidak kuat. Biarpun ada saksi. Meskipun ada saksi. Dan memang beda, sistemnya bedanya. Soalnya kan terjadi khusus sepuh baheula urang. Kebanyakan ucapan gitunya. Ucapan kan baheula lama. Akhirnya beranggapan dengan keturunan anu memang berprinsip jeung pola pikir lebih maju jeung memang lebih modern lah menurut ya. Nah, terkadang
suka terjadi satu permasalahan di saat kolot baheula mah ngucapkeun ieu mere ka anu jadi gitu kan, sementara anak-anak yang lain tidak Setuju. nah ini jadi permasalahan Nah itu dia. gitu. Ya matak bab hutang dina Islam mah pang panjangna aya gini. Abdul Salmar teh bab hutang. Panglierna Nah, ente panglira intina teh kudu aya tertulis kumaha oge. Tong hanya sekedar ucapan. Dah karena sistem hari ini bukan seperti sistem dulu. Belum ada sistem tanda tangan di atas materai. nah sekarang berbalik deui jeung orang anu memberikan tersebut kan gaduh kahadeannya. Nya, Betul tak? betul. Nah di saat manehanana terus digugat kok anak incuna dan sebagainya, nah si kahadean kolotna ieu kumaha? Ngomong gitu. Anggar ngomongnya Anggur itu. Da bukan ieu. Da tadi teh tidak ada dalam ranah hukum pidana. Tak jaga-jaga tong hanya sekedar ieu mah geus deukeut jujur lah. Gitu. Ya, itu itu barengi dengan sok tanda di atas materai lamun aya naon, lain masalah terpercaya ieu mah. ku ayeuna mah. Ku ayeuna mah karena banyaknya rata-rata nya kitu. Kasus-kasus nu curhat ka abi rata-rata kitu. Tanda geus janjina kieu amis ya sebagian dan saya geus puluhan tahun percaya ka manehna, bisnisnya berjalan kan 10 tahun terakhir. Leungit duit jeung duit-duitna nya. Ikhlas. Nya Mana istana di surga mah. diikhlaskeun. Tadi teh balik deui hoyong istana di surga insyaallah. Kan ditampi kan? Insyaallah. Ya, lajeng ya. Ayeuna lajeng ka surat At-Taubah ayat 72 anu ngabahas tentang aden yang dalam Al-Qur'an aden itu terulang 11 kali dan selalu disandarkan dengan surga. Maka dijadikan satu pelajaran mah bahwa jadi pelajaran umum pelajaran di sekolah-sekolah mah bahkan jadi pengetahuan yang disebarkan aden teh menjadi salah satu nama surga. Karena tadi teh jannatu aden gitu nya. Bahkan aya dina Al-Firdaus misalkan oge. Itu nama-nama surga. Tapi orang cek secara bahasa Arab nah heula sebelum kita masuk kepada kacamata Al-Qur'an. Aden dalam bahasa Arab artina teh memupuk secara arti nama. Nu kadua aya artina teh tinggal. Di aden teh tempat tinggal. Tapi lamun secara geografis ternyata aden oge aya satu daerah di Jazirah Arab namina Aden cenah. Aden teh suatu daerah di pulau terpencil di daerah pantai selatan Jazirah Arab yang dulu jadi pelabuhan dan digunakan sebagai tempat pertambanganna kerajaan Inggris saat itu meser ti negara Oman tahun 1970-an. Jadi peser ku Inggris teh daerah eta teh ti Oman. Aya nama Oman negarana dulu mah kan Jazirah Arab. Sekarang kan Jazirah Arab terbagi menjadi 7 negara. Nu kemarin jadi tuan rumah Piala Dunia teh Qatar, Kuwait, Uni Emirat Arab, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, jadi naonnya? Yordan. Di Jazirah Arab dulu itu terbagi menjadi 7 setelah minyak diketemukan dan digunakan sebagai bahan bakar transportasi tahun 1983. Yang dulu Arab sangat miskin, 1983 mendadak sangat kaya, sangat miskin jadi sangat kaya. Dan itu Aden secara geografis tapi memang aya nama daerah Aden di Jazirah Arab. Mun ningalina peta aya di Oman. Lamun secara nah disebut Aden tempat eta teh ternyata sing horeng dirinya teh aya tambang minyak, tambang batu bara. Bahasa Arab nanti ma'adin, ain, da, dan nun. Jadi ma'dan teh tempat tambang gitu hartosna. Karena tadi aya ditupuk, nu ditupuk di jero nanti, di jero bumi nanti. Ya itu bahasa Arab gitu sok dipakai di mana sesuai dengan menulisnya. Tapi lamun secara aden dalam Al-Qur'an itu berbeda dengan hanya satu kata yang tepat dikatakan aden itu, tempat tinggal. Jadi surga itu menjadi tempat tinggal orang-orang seperti apa pertanyaannya? Orang-orang seperti apa?
Ngan bahasa Imam Al-Qurtubi dari beberapa adan dalam Al-Quran 11 kali diulangi itu ada 3 pendapat yang menjelaskan surga Aden itu. Pertama, surga Aden itu adalah ibunya surga. Yang kedua, ada yang bilang surga Aden itu adalah surga yang tengah-tengah. Jadi antara Firdaun yang penghandapna teh tengah teh surga Aden. Ada yang bilang bukan, Aden itu justru adalah surga paling tinggi. Nah itu memang yang beredar di zaman sahabat seperti itu. Jadi orang mengkuntanya nu tertinggi teh surga Firdaus. Padahal mah henteu. Pamiliat dina riwayat Imam Bukhari misalkannya di Sahih Bukhari aya di surga luhur Firdaus teh. Nya itu surga bagi orang-orang yang meninggal jalan Allah nu perang teh. Syahid teh, syuhada teh. Pami Firdaus mah itu disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bukan lewat meninggalnya, lewat syahid. Itu tertinggi memang. Tapi untuk syahid di atas itu. Dan jarak nanti puluhan tahun. Jarak antara satu surga dengan surga yang lain itu ada yang bilang puluhan tahun, ada yang bilang ratusan tahun. Berarti kan perjalanan ya entah ratusan tahun dalam artian jarak misalkannya kecepatan cahaya masih detik berarti ya pendeknya, namun kecepatan orang biasa jauh. Kecepatan mobil misalkan hanya sekedar paling cepatnya 250 km per jam, jauh itu berarti. Kalikan tahun seberapa kilometer jauh. Nah. Itu tidak sampai detail jarak itu ditentukan oleh apa. Yang penting inti nama jauh. Jadi mau bisa kepat-tepo noong tiluhur gitulah. Bro, surga sabaraha? Surga tingkat 3. Oh, abi tingkat 4 bukakeun noong handap gitu. Itu bisa. Karena memang jauh. Dan ada yang bilang surga Aden inilah nanti berkumpulnya orang nu paling soleh dengan keluarganya. Jadi terkadang kan amal keluarga itu bedanya. Tapi orang boga di keluarga anu amalannya pangluhurna. Di mana kumpulkan surga Aden? Entah secara kenyataan asal pangluhurna lompat ke tengah, lamun dianggap paling tengah, ke tengah, nu dihandap mau milu ke tengah. Jadi urang-urangan derajat orang, tapi bisa meningkatkan derajat keluarga orang. Lamun dianggap itu di tengah, tapi lamun dia sebagai surga tertinggi, ibunya surganya, ente orang turun ke anak bola derajat untuk turun ke heula, tapi orang bisa mengangkatin kamu. Wa alhaqna bihim dzurriyyatahum, kami akan pertemukan mereka dengan anak keturunan. Nah ini yang salah difahami bahwa gampang, maksudnya aku dulur Nabi Nuh orang teh, udah gitu. Amun teh aku dulur tuh Nabi Ibrahim tuh orang teh meureun. Amun teh aku dulur Habib. Wah selesai. Nabi Nuh denganku. Bisa jadi saha cenah gitu, bisa kitu. Hari surga para nabi. Iya. Surga Firdaus. Bukan katanya para syahid sana. Ayo dulu. Ada yang bilang tadi karena inilah surga tertinggi, nanti para nabi di yang para syuhada tadi. Dia tergantung mana pendapat yang mau diambil, tapi nyata bukan itu yang paling penting sebetulnya. Bukan nama yang paling penting. Tapi bahwa ada tempat seperti itu. Bahwa jangan kita andalkan amalan kita kepada keluarga kita, tapi jadilah kita yang menjadi membawa keluarga kita lah tadi. Bisi nunjuk batur mah orang tadi saha cenah meureun. Sudah teuing. Maur gitu nya. Aduh ka cenah udah. Geus sih kajeun urang mah sok saha wae ngaku. Da urang mah teu boga masalah jeung sasaha. Jeung sasaha ge aseureun. Itu yang menjadi satu penjelasan beberapa hal. Nah, ada setidaknya 6 tempat yang menjadi dalam Al-Quran. At-Taubah, Quran ke-9, surat ke-9 ayat 72 tadi. Ada di Quran surat 13, 22-23. Ada di Quran surat 18 ayat 31, 40, 7 dan 8, 20, 76. Dan memang yang paling terkenal mah di surat 98, surat lam yakunil ladzi teh surat Al-Bayyinah.
Nu terakhir tadi jazaohum inda rabbihim jannatu adn. Itu yang paling terkenal. Tapi kurang lebih seperti inilah. Nanti kita diskusi setelah saya bacakan. Surga Aden ini di dalam surat At-Taubah kurang lebih seperti ini. Orang yang semata-mata mencari ridha Allah, taat salat dan menafkahkan sebagian hartanya ke jalan yang benar dan menolak kejahatan dengan kebaikan. Ini yang keren. Nolak kejahatan tapi ku kebaikan. Jadi semata-mata nyari ridha Allah. Yang satu tips yang kemarin saya kumaha supaya hayatuna kuluha ibadah gininya orang santri Persis semua terkenal dah. Ya, jargon nanti hayatuna kuluha ibadah. Hidup kami semuanya adalah ibadah. Satu tips yang saya sampaikan tadi, usahakan setelah selesai melaksanakan satu waktu sholat, niatkan segala aktivitas yang kita lakukan untuk menunggu waktu sholat yang selanjutnya. Subuh, terus beres teh, dirinya teh, aktivitas yang saya lakukan apapun, itu teh jang nungguan datang waktuna. Insya Allah ku terapi gitu memual ayah siga bahasa kesadaan deh, astagfirullah, nah adan deh, nggak gitu gede. Pukul itu tuh tubuh, gue kurang teh najir astagfirullah nangis, asa, kamu duhur ke asa cikene, duhur cenah, nah berarti kan spiritual orang, hati orang candi bina supaya orang teh aktivitas mau rek sarean mau rek naon insyaallah dalam naungan Allah karena hayatuna kuluha ibadah di teh nungguan waktu sholat yang akan datang. Itu tips yang pertama. Bulan puasa. Oh. Yang berpuasa. Maghrib dah lain. Kayak gitu. Lagi Ramadan. Tadi tunggu. Supaya itu lakukan itu. Jangan hanya sekedar bulan Ramadan. Sebelum Ramadan kudu bisa ngabina itu dilatih. Tangarah. Maghribna Ramadan kita ditungguan sebenarnya. Da orang menges terbiasa seperti. Tunggu ya bener sabar berarti itulah aktivitas pokoknya mah. Sok aya paribasa non yang adan cenah ngabuburit. Ngabuburit dengan adan. Leuwih parah ngabeberang ti subuh keneh geus. Itu yang pertama. Tapi nanti perlu kita tingkatkan cara kita apa istilah nanti beribadah kita. Istilahnya membangun spiritual kita tuh tingkatkan setelah hayatuna kuluha ibadah teh lanjutkan next level selanjutnya adalah hayatuna kuluha sodako. Naon dalilnya bahwa Rasulullah pernah satu ketika sholat tahajud sampai kakina bengkak karena memang dalam satu riwayat saya temukan bahwa satu rakaatnya saja 5 juz 4 halaman di surat Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa sampai terakhir An-Nisa. Itu sarakaatna 5 juz ya. Kurang lebih sampai An-Nisa sampai tamat. Eta sarakaatna. Bayangkeun eta teh 5 juz. Genep rakaat geus hatam Al-Qur'an. 11 rakaat geus 2 kali hatam Al. Sampai bengkak-bengkak kaki ditaros ku Aisyah, ya Rasulullah, kan engkau itu adalah orang yang dosanya yang sejak lalu dan yang akan datang sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah sampai ibadah kikian bahasa karena mah gitulah ini kieu-kieu teuingnya sampai ka istilahna terjadi sakit dalam kaki. Kata Rasulullah, tidak bolehkah saya menjadi hamba yang bersyukur? Badagkeun jadikeun bahwa sodakohna awak orang teh ku salat. Beda moal. Kan sama ini orang teh salat teh hanya sekedar tadi ya, eta mah ibadah ka Allah, carana siga kitu kudu kitu kan gitu. Henteu ieu mah. Ganti lebih tinggi bahwa ieu teh salah satu bentuk syukur urang ka Allah. Jadi awak urang teh kudu sedekatan lain. Kumaha sedekahna? Salah satunya dengan salat. Kumaha lamun sedekahna saca?
pernah baca Al-Qur'an, coba baca nu baik-baik, ninggalin nu tempo-tempo, hindari anu zalim-zalim, eta sedekahna urang. Jadi geus hirup urang teh sagalana kudu diniatkeun jang sedekah. Karena sedekah bukan hanya sekedar terbatas kepada finansial, bukan kepada hal-hal yang bisa diberikan ke batu. Tapi orang melakukan sesuatu yang diberikan oleh Allah yang sesuai dengan yang diinginkannya, yang diridhoi ku Allah. Eta sedekah. Eta geus tingkatan nu naik levelna nu ka 2 sanes tadi hayatuna kulluha ibadah. Aya nu leuwih tinggi doana teh inna sholati geuning cenah aya teh wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Geus eueuh deui konsep kitu karena Allah kabeh geus selesai. Geus bawa eta mah tingkatan paling tinggi, tapi itu tangga spiritual orang. Di belah mana orang bisa ngaji bareng-bareng, ngaji ke diri sendiri, masih level manakah ibadah kita? Level pertama, level kedua, atau level yang ketiga? Kumaha barometerna? Eta manu apal masing-masing pribadi. Nah, da orang paling jujur teh lamun orang keur sosoranganan. Lamun cek batur kieu masuk kadang jaim urang teh jaga imah. Jaga image deh. Sok jaim urang keur sorangan mah nya. Hese keur bebarengan ke orang maksiat mah keur sorangan mah duk ieu gitu. Kamu nu nempo. Nah itu mudah-mudahan tadi teh nu minta ridho ti Allah teh nu bakal disanggakeun surga Aden. Itu intisari dari surat At-Taubah 72. Teras deui nu tadi pentingnya menolak kejahatan dengan kebaikan, itu yang paling keren. Itu yang paling keren menurut saya. Dan paling sulit untuk dikerjakan bagi yang jarang melatih dirinya untuk senantiasa seperti itu. Semua penghuninya akan menikmati apa yang mereka inginkan. Itu ada di surat ke-13. Surat naon teh ke-13 teh? Surat naonnya? Surat naonnya ada Ar-Ra'd asana mah. Ar-Ra'd ayat 22 dan 3. Jadi istilahnya ada yang bilang langsung yang menyampaikannya itu Allah. Ada satu riwayat yang menyampaikannya bidadari. Kalau laki-laki yang meminta, kalau perempuan yang meminta, yang datangnya bidadara. Jadi ngarah seimbangnya. Tong lalaki hungkul nih bidadari gitu. Perempuan juga bakal didatangkan ku bidadara. Jadi mentana naon oge, dan saya selalu jelaskan ayat Al-Baqarah, ilustrasi apa yang kita yang ada di akhirat itu seperti ilustrasi kita apa yang kita lihat di dunia. Ya Allah minta Ferrari misalkan, gejelig teh Ferrari, geuning ieu mah di showroom eta showroom rumah narapi ieu mah Ferrari nanti misalkan Mercedes eta Lamborghini nanti nya memang apa yang kita mintakan itu memang apa yang kita banggakan di dunia. Nu ditinggal ya Allah nyukeun pisang tanduk, gejelig di pisang tanduk. Nah ieu mah siga di pasar kordon ya mah. Ya memang ilustrasi itu yang dibangun oleh Al-Qur'an supaya mudah difahami. Bukan sederhana itu ya, tapi mudah dicerna. Jadi kalaulah ada keinginan yang tidak tercapai sampai kita meninggal, jangan sampai kita kecewa. Nah, komo orang ninggalkeun teh demi jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Nu tadina teh tadina hoyong meser misalkan teh hoyong meser tahu bulat. Ngaji geus kaberangan. Kewe geus ngaji meulina tahu bulat teh. Geus beres ngaji teh leungit si emangna teh kaburu balik. Nah, kitu nya maksudna teh teu kecewa teuing maksudna teh. Entong jadi masalah. Gara-gara ngaji misalkan gara-gara ngaji. Teu boga teh teu ngopi tahu bulat gara-gara ngaji. Jadi moal muncul seperti itu bahasa. Komode lamun biasa yang terjadi, orang ke masjid mau sendal alus teh leungit balikna teh. Bieu gara-gara ke masjid pakai sendal alus. Deh. Bisi atuh urang teh carita siga Bilal, sendal urang geus nepi ti heula ka syurga. Teu sampai ka dinya gitu. Ngaikhlaskeun tadi teh menolak kejahatan dengan kebaikan. Doakeun ya Allah saya mah ikhlas gitu teh.
anu mawa teh meureun keur butuh ikhlaskeun. Tadi teh mun istana di surga teu pira eta mah lain ngahutangkeun tapi ngaikhlaskeun barang nu heudah kumaha oge gitu. Sampai aya nu sampai ka masjid digembok, masjid ieu nya sendalna teh. Viral teh digembok sendalna teh. Teu pira sendal swallow digembok. Kan sing seurikeun. Sendal swallow digembok. Aya nu ditandaan teh pakekan nama Allah gitu. Waduh geus teu pantes teh. Sendal di aya di Allah, ieu Muhammad geus diukir. Eta teh sendal jang dina. Jang dijijak. Meskipun moal hina Allah mah dijijak kata-katana gitu. Tapi kan meureun secara adab mah teu pantes. Terus dina Quran surat 18 ayat 31 nanti dijelaskeuna orang tua, para suami dan istri serta anak-anak yang soleh akan bergabung nantinya di dalam surga Aden. Yaitu ada di surat Al-Ghafir. Maaf, yang tadi itu ada di surat Al-Ghafir. Ya, jadi saya ulangi deh. At-Taubah tentang bahwa tempat surga Aden teh ngalir sungai-sungai di bawahna. Jangan orang Indonesia mah tidak terlalu wahnya karena orang mah hujan ge loba sungai gitu. Aya balong tengah jalan orang mah gitu, tenang lah. Cek orang Arab mah ya wah karena memang jarang terjadi hujannya, sulit untuk mencari sumber air. Kalau di surat Ar-Ra'd tadi itu tadi teh ya, disediakan orang yang semata-mata mencari ridha Allah, taat salat dan menafkahkan sebagian hartanya ke jalan yang benar, bahkan menolak kejahatan dengan kebaikan. Dan di surat Al-Kahfi ayat 31, semua penghuninya akan menikmati apa yang mereka inginkan. Apapun yang mereka inginkan pasti akan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan surat Al-Ghafir bahwa orang tua, suami istri serta anak-anak yang soleh akan bergabung nantinya di dalam surga itu. Jadi ya kita pahami tadi ya, tinggi surga nupang luhurna, nupang tengahna, atau dia hanya sekedar ibunya surga. Tapi tidak penting bagaimanapun itu agar mudah difahami, mudah kita tertarik untuk masuk ke surga Aden ini. Karena berkumpulnya lah semua para nabi, para syuhada di surga Aden. Jadi jangan tunggu, jangan tunjuk, orang mah boga akina soleh, selesai orang. Itu kudu loba teuing amal karena bakal ditarik ke surga Aden. Bisi cik sakit, duh geus poho. Poho itu mah teuing. Jadilah kita yang menarik anak keturunan kita yang dekat-dekat, yang keturunan setelah kita. Atau bahkan kita bisa menarik keturunan-keturunan yang sudah meninggal sebelum kita. Jadi tong salah arti, tong salah niat, lain hanya sekedar bertumpu kepada orang lain karena tadi teh can jadi jaminan batur bakal ngaku ka urang sadayana. Sakitu meureun nu bisa disampaikan kesempatan ini. Nextnya akan ada sesi tanya jawab, diskusi seputar permasalahan nu kita temukan di kehidupan sehari-hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu bisa gitu. Ya, bulucun. Ada yang bilang bulucun, ada yang bilang seperti umroh, seperti haji gitu. Baik kali itu baju mah hijau kayak nggak boleh curang kita mikir hari itu jadi pokoknya mah resep